Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Anthony ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lónge. Rvgaq mvgòng móng taq doraq mvdò svng poqpv̀ng yà ngà we doraq mvdò ò shø̀rshú tiq pè í yà ngì we Saint Anthony nø AD 251 nøng Egypt móng taq gvl yà ngà. Angpèní angmè shì bǿì mèpvng angí chø̀mcún wángrì nvng zaqshøprì svng angnv̄m mè kaq roqgalv́m dvkv́m yà ngà. Saint Anthony nø ang vsvk 20 nǿng dvgvp noqngø̀m tìyø̄ tiq lòng taq rung dvgvp angí tá lún bǿà we Màtí lèga 19 tut 21 ciq taq Yesuí ang svng nà kø̀mgøm mèyǿ nìnø nà nàdárì ènà mò nø dvshàrì svng èzíò. Wekvt muqlàng taq laq mø zaqshøp èyv́lā daqe. Wedá ngí ngà mèpvng ècv̀n rà a lòe wa we jø̀mciq svng tá lún bǿà kvt ang nøt mvcø̀n vdòng taq vtvngshaq ni nøtshat ráì we íe. Weyv́ng kèní ang taq vl we pø̀caqshøprì shvngbe svng vlu vdánrì zíò nø vlu vdánrì zíshì nø pvlacè bv̀nlì taq dvzaqshì yà ngì we svng yv́ng lúnshìe. Saint Anthony nø Màtí lèga 6 tut 31 ciq taq wervtnø pà v́mlv́m, pà aqlv́m, pà gwashìlv́m wa góng mèginøngni wa nø vrūshaq í we dø tiqdvchá angnv̄m mè svng gø gvray bv̀nlì taq vpnúngshìlv́m dvpvt sister sùng taq gà lò nø ang nø rvgaq mvgòng móng svng ngangá mì dá ngí doraq tiq pè wáshì nø dvrá shvdøkshì yà ngì. We rvgaq taq ang vl dvgvp màshvla we Sataní ang svng angpv̀npv̀n ku gvzv̀m nø dvlø nò we ínìgø Saint Anthony ang taqkèní v́mà vnatshì nø vjú røt dvzaqshì we kungàí dv́ng lún yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Mèpvng kaq nø vsvng luksukrì ang mèpvng zv̀n ráì nø pvlacè dang taq shø̀rshú tiq gø í ráì. Wervtnø Saint Anthony ang taqkèní nv̀mlat Christian doraq mvdò svng poqpv̀ng yà ngà. Saint Anthony nø angò cv́nshúrì svng angdè nø dèni mø̀íni nvpni taq shìlv́m vsvng tiq gǿ ǿngè wa nø cunshì weí angdèò lvpat lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq shvlá vtvng bv̀nlì svng wá dvzaqshì we taq cúnshì rà we svng shvngøt dvtú yà ngà. AD 337 nøng Roma Constantine gv̀mzø̀ koqkv́m pè taqkèní Saint Anthony kaq svng ang lvpat svng gø Saint Anthony angò shvla we vjú vrá vl we bv̀nlì taq vpshø̀nge wa we shvri kàru vrū yà ngà. Wekvt Saint Anthonyí angò cv́nshúrì kaq gv̀mzø̀ koqkv́m pè wa we nø bashà tiq pè wa í nø ang taqkèní kàru tuq ráì we svng dvbùlv́m mvvl. Gvray Gvsvngí lòngzà pè Yesu svng dvzá rò nø bùshv̀ng wà bǿà we taq wa dèbùnøng wa nø vtàn yà ngà. AD 355 nøng tuq ráì kvt ang rvmnvng pè Saint Athanasius taqkèní røtnímshì ráì we dø tiqdvchá we móng taq vl we vsvngrì nø Yesu nø gvray mø̀í vsvng jø̀ngjǿng tiq gǿ wa íe wa we kv́mnøt svng dvshat alv́m dvpvt Alexander wamà svng búngá mì nø Yesu nø gvray vjǿng í we svng shvkse wáā yà ngà. Wekvt we móngò koqkv́m pè taqkèní Saint Anthony svng angò móng vdòng taq ni vl nø kv́mnøt tvrà taq tvrà shøshú wáālv́m dvkv́m nà kvt Saint Anthony angí vtà nò we taq ngà nø tiq vdòng kèní vdv̀m kaq èluò nìnø shìvm wedøni doraq tiq gǿ taq gø angdè tiq gǿ wa vl nø dvrá shvdøkshì we màvl nìnø lvpat vcatlv́m wa íe wa nø vtà nòe. AD 356 nǿng taq Saint Anthony ang lvpat shì mvbe dvgvp kèní ang vnàng svng nø shìgùng mvdv̀mø rvdalv́m lvpshì yà ngì. Saint Anthony nø ngv̀nshà rìò dvløt gvzv̀m werì kaq dv́ng lú nò we mvtaq zømwàng sharì svng gø angò kà taq dø wá lú nò we paqzí vl we tiq gǿí rvtnø ang svng rvmá tvmø wamrì nvng chø̀mcún wángrì taq roqrimshì we ninarì kaq roqgar we shànshér vsvng tiq gǿ ku vpǿ shvringshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.